بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Мухтасар أخلاق حملة القرآن аьлла жайна гуш дара вай. Имам Аджуррис боху, Дала къинхетам бойла цунах: إن كان ممن يقرئ. Вай ахьлул Къуръани, царна юкъахь цхьаберш, Къуръан доьшуш болчу нахана юкъахь, гӀиллакхаш, ирча гӀиллакх долуш нах бу, уьш буьйцуш ву иза. ХӀунда вуьйцуш ву иза? Ахьлул Къуръан царах тера хир боцуш, и ирча гӀиллакхаш шайн догӀмашкара дӀацӀандийр долуш, дӀадохур долуш. Цундела боху: إن كان ممن يقرئ. Нагахь санна иза валахь, ша хиллехь, ممن يقرئ, кхечаьрга Къуръан доьшуьйтуш, غضب على من قرأه, оьгӀазвоьду иза, على من قرأه, и Къуръан цхьаммо дешахь, على غيره, кхечунна, шена ца доьшуш, масала, шена деша деза хеташ. إن ذكر عنده رجل, и волчохь хьахийча, и волчохь цхьа къонах, من أهل القرآن, Къуръан охӀлонах, بالصلاح, дика стаг ву аьлла, كره ذلك, иза ца деза цунна. وإن ذكر عنده, амма хьахийча, и волчохь, بمكروه, вочу агӀора, سره ذلك, цунах самукъа долу цунна. يسخر بمن دونه, ца вешаш воьлу иза шен лахарчунах, Ӏилмангахь кхерга шен лахарчунах. ويهمز بمن فوقه, Ӏиттарш йо цо шега шел лекхара волчунах, шен дукха Ӏамийначунах. يتتبع عيوب أهل القرآن, тӀаьхьа баьлла лехьа до цо айпанаш ахьлул Къуръани, сакхтанаш, айпанаш, гӀалатнаш, ليضع منهم, уьш охьатаӀа, ويرفع من نفسه, ша хьалаайбо. يتمنى, цунна лаьа, أن يخطئ غيره, гӀалат вала, галвала ша воцуш кхиверг. ويكون هو المصيب, нийсверг ша хилийта лаьа цунна. ومن كانت هذه صفته, и сифат шегахь хилларг, فقد تعرض لسخط مولاه الكريم, цо ша виллина хьуна лераме волчу АллахӀ ву и, цунна и шен оьгӀаз вахаре виллина цо ша баха. وأعظم من ذلك, цул доккха ду хьуна, أن أظهر على نفسه, цо шен дегӀехь гучудаккхахь, شعار الصالحين, дикачу нехан билгалонаш гучуяккхахь, дикачу нахах волуш санна ша лелахь, بتلاوة القرآن, Къуръан дешарца. وقد ضيع في الباطن, амма гуш доцучу меттехь дайина цо, ما يجب لله, важиб дерг АллахӀан. وركب ما نهاه عنه, иза хиъна хьуна Дала магийна доцучу хӀумане ваьлла хьуна иза. مولاه الكريم, шен лераме волчу АллахӀ ву и, цо магийна доцучу хӀумане ваьлла хьуна иза. كل ذلك, и шадерг хӀунда деш ду цо? بحب الرئاسة, элалла дезар бахьана долуш. والميل إلى الدنيا, дӀатаӀар бахьана долуш дуьненан агӀор, дуьнене ваьзар бахьана долуш. قد فتنه العجب بحفظ القرآن, фитна дина цунна тамаш баро ша Ӏамийна долу Къуръанца. والإشارة إليه بالأصابع, наха шена тӀе пӀелгаш хьежадаро. Хьенех, дешна стаг ву шуна, хьенех, Къуръан дагахь хууш ву шуна, дӀахьоьхуш ву шуна бохуш. إن مرض أحد أبناء الدنيا, цомгуш хилахь, дуьненан нах буй, царах цхьаъ, أو ملوكها, я дуьнен тӀе паччахьашах цхьа паччахь, فسأله أن يختم عليه, цо цуьнга дехар дахь, шена тӀе деш Къуръан чекхдаккха аьлла. سارع إليه, сихо йо цо оцу хӀуманна. وسر بذلك, самукъа долу цунна. وإن مرض الفقير المستور, амма цомгуш хилахь миска стаг, цхьаьна вевзаш воцург, فسأله, цо дехар дахь, أن يختم عليه, Къуръан чекхдаккха аьлла шена дешийта. ثقل ذلك عليه, дазло цунна и баха. يحفظ القرآن ويتلوه بلسانه. Ӏамадо цо Къуръан дагахь, доьшур доьшу цо шен маттехь. وقد ضيع الكثير من أحكامه. Дуккха Оцу дайъина волу ша оцу Къуръанан ахькамаш. أخلاقه أخلاق الجهال, цуьнан гӀиллакхаш жахӀилийн гӀиллакхаш ду цуьнан, إن أكل فبغير علم, яа ма яахь, Ӏилманца йолу яц цо, وإن شرب فبغير علم, молуш ерг малахь, Ӏилманца мер яц цо и, وإن نام فبغير علم, наб а Ӏилманца йийр яц цо иза. وإن لبس فبغير علم, цхьа хӀума тӀеюхуш елахь, Ӏилманца йолу яц цо иза. Массо а хӀуман суннат ма дуй билгалдаьккхина, массо а хӀуман Ӏилма ма дуй. Яа муха яа еза, мала муха еза, дӀа муха вижа веза, ша дерг Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, шен суннат тӀехь билгалдаьккхина ду. Цундела цо и суннат ца леладо бохург ду цуьнан. وإن جامع أهله بغير علم, шен хӀусамненаца юкъаметтиг ечу хенахь, иза Ӏилманца ца йо цо. وإن صحب أقواما, цхьаьнций накъосталла лелаш хилча, أو زارهم, я цаьрга уьш болчу вахча, أو سلم عليهم, цаьрга салам делча, أو استأذن عليهم, я цаьрга чу вахар бакъо ехча. فجميع ذلك, и шадерг يجري بغير علم, Ӏилманца ца доьзна, ца лела цунна боху. من كتاب أو سنة. Къуръан чуьра я Пайхамаран суннатера долу Ӏилма дуй, цуьнца ца леладо цо и шадерг боху. وغيره, и воцуш кхин верг вуй, ممن يحفظ جزءا من القرآن. Къуръан, цхьа жуз бен Къуръан шеца ца хаахь, مطالب, цо шен дегӀе доьху, لنفسه, مطالب لنفسه, цо шен дегӀера лоху, بما أوجب الله, Дала ваджиб динарг дарий, عز وجل عليه, Дала шен ваджиб дина тӀедиллинарг дац, и шен дегӀе дойту цо. من علم أداء فرائضه. Цо лоху шен фарзаш кхочуш хир долу Ӏилма дац, и лоху цо, цхьа жуз бен дац аша Ӏамийна цу чуьра. واجتناب محارمه, Дала хьарам дина долчу хӀуманах генавалар лоху цо шен дегӀе. وإن كان لا يؤبه به, валахь и кхин верг валий, цхьа жуз бен ца хууш верг. Нахана вовзаш воцуш. Наха цунна цхьа а терго еш воцуш. ولا يشار إليه بالأصابع. Наха пӀелгаш юьйш воцуш. Наха пӀелгаш царна юьйш хьенех ву бохуш, вуьйцуш вац а. ومن كانت هذه أخلاقه, нагахь санна цхьа хилахь, и гӀиллакх шегахь долуш, صار فتنة لكل مفتون. И фитан хир ду боху цунах, لكل مفتون, фитан хир герга мел волчун. Шен фитан хир герга воху цхьа со стаг хилча. АллахӀ Ӏалашвойла. لأنه إذا عمل بالأخلاق, хӀунда аьлча цо и гӀиллакхаш леладахь, التي لا تحسن بمثله, догӀуш доцург, хӀара санна волчуьнгахь догӀуш доцуш долу, اقتدى به الجهال, жаьхӀил нах тӀаьхьабезар бу цунна боху. وإذا عيب على الجاهل, бехк баьккхича жаьхӀил стаге, قال, цо эр ду: فلان الحامل لكتاب الله تعالى, хьенех Къуръан дагахь хууш волу, فعل هذا, цо ма дора иза, цо дира иза. فنحن أولى أن نفعل, вай хӀунда ца деш ду аьлла, вай кхин а дукхах герга ду-кх и дан. ومن كانت هذه حاله, ша хилларг и хьал шегахь долуш, فقد تعرض لعظيم, доккха долчу хӀумане ша виллина ву цо. Доккхуш долу хӀумане. Мегаш долуш долу. وثبتت عليه الحجة. Бух, дуьхьал бух кийча хилла-кх. Сецна-кх, далил ду-кх кхунна дуьхьал. ولا عذر له, бехказло ма яц цунна, إلا أن يتوب, тоба дахь бен, тоба дарий бен. وإنما حداني على ما بينت. Со вигнарг ас билгалдина долчу хӀуманна тӀе. Со вигнарг хӀун дара аьлча, من قبيح هذه الأخلاق, и ирча гӀиллакх хьахадар, хӀунда хьахийна ша иза? نصيحة مني لأهل القرآن. Соьгара насихьат дуй, ахӀлул Къуръан деш насихьат ду. Насихьат дан лууш вигна ша и хӀуманаш хьахадар боху цо. ليتعلقوا بالأخلاق الشريفة, уьш тасалур болуш лераме долу хаза гӀиллакхаш. ويتجافوا عن الأخلاق الدنيئة, уьш гена бевр болуш лахара ирча долу гӀиллакхашех. والله يوفقنا وإياهم للرشاد. АллахӀа суна, царна тавфикъ дойла нийса долчу хӀумане верза. واعلموا, шуна хаийла, رحمنا الله وإياكم, Дала къинхетам бойла соьх а, тхох а, шух а. إني قد رويت, баккъал ас далина хьуна, فيما ذكرت, ас хьахийна долчарех, أخبارا, дийцарш, تدل, хьо тӀенисвеш, гойтуш, على ما كرهته لأهل القرآن, ахӀлул Къуръанигахь, цаьргахь суна хила ца лууш долу. فأنا أذكر, ас хьахдо, منها, царах, дийцаршах, ما حضرني, сайн дагадогӀуш дерг. ليكون الناظر, хир волуш хьожуш верг, في كتابنا, вай окху жайни чу, ينصح نفسه, шен дегӀан насихьат деш, عند تلاوته, ша доьшучу хенахь, للقرآن, Къуръан доьшучу хенахь. فيلزم نفسه الواجب, важиб долу хӀуманна тӀехь шен дегӀ сацадеш. والله تعالى الموفق, АллахӀ тавфикъ луш верг. عن عمر بن الخطاب, Ӏумар ибн ал-ХаттӀабе деана ду, رضي الله عنه, قال, цо элира: لقد أتانا علينا حين, цхьа зама яра тхуна еана боху. وما نرى, тхуна ца гора, أن أحدا يتعلم القرآن, цхьа а ца гора тхуна Къуръан Ӏамош, يريد به, ша Къуръан Ӏамадарца лууш, إلا الله, АллахӀ бен везаш воцуш, АллахӀ дуьхьа бен Ӏамош доцуш. فلما كان هاهنا بأخرة, хӀинца хӀокху тӀаьххьара заманахь, خشيت, со кхера ма кхоьру, أن رجالا, нах, يتعلمونه, цара Ӏамадо и Къуръан, يريدون به الناس, нехан дуьхьа Ӏамош ду цара. Нах беза царна и Ӏамадарца. وما عندهم, цаьргахь дерг а деза царна. فأريد الله, АллахӀ везийла шуна, АллахӀ ТаӀала везийла шуна, بقراءتكم, аша Къуръан дешарца. АллахӀ дуьхьа доьшийла аша боху маьӀна ду цуьнан. وأعمالكم, шайн Ӏамалш ярца, Ӏамалш Делан дуьхьа йойла аша. فإنا كنا, бакъалла тхо дара, نعرفكم, тхуна шу девзара, إذ فينا رسول الله, тхуна юкъахь пайхамар волчу хенахь, صلى الله عليه وسلم. وإذ ينزل الوحي, стигара вахьйу дуссуш долчу хенахь. وإذ ينبئنا الله, АллахӀа тхуна хаам бора, من أخبارهم, церан дийцаршех. فأما اليوم, амма тахана, فقد مضى رسول الله صلى الله عليه وسلم, дӀавахана пайхамар, صلى الله عليه وسلم. وانقطع الوحي, стигала догӀуш долу вахьи хаьдда, сецна. وإنما أعرفكم, бакъалла тхуна шу девза, بما أقول, ас олуш долчунца. من أعلن خيرا, цхьаммо дика гучудаккхахь, أحببناه عليه, тхуна и везар ма ву, и дика бахьана долуш. وظننا به خيرا, цунах лаьцна оха дика ойла йийр ю. ومن أظهر شرا, цхьаммо гучудаккхахь вониг, أبغضناه عليه, тхуна везар ма вац и бахьана долуш. وظننا به شرا, цунах лаьцна вон ойла йийр ма ю оха. سرائركم, шу къайленаш юй, فيما بينكم وبين ربكم, шуний шу Делан юкъахь ю, عز وجل. فإذا كان عمر بن الخطاب, хилча, Ӏумар ибн ХаттӀаб хилча, رضي الله عنه, قد خاف على قوم, кхоьруш, على قوم قرأوا القرآن. Цхьана къомана вон болх хиларх кхоьруш хилча иза, قرأوا القرآن, Къуръан дешна волу, في ذلك الوقت, оцу заман чохь. بميلهم إلى الدنيا, дуьненан агӀор уьш дӀатаӀар бахьана долуш. فما ظنك, хьуна хӀун аьлла хета, بهم اليوم, Къуръан доьшуш болу нахах, церан хьал тахана муха ду аьлла хета. عن سهل بن سعد الساعدي, СахӀл ибн СаӀд СаӀдичуьнгара ду хӀара, قال, цо элира: بينا نحن نقترئ إذ خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال. Иштта тхо Къуръан доьшуш долчу хенахь, Къуръан доьшуш долуш тхо, тхуна юкъа, إذ خرج علينا رسول الله, пайхамар веара тхуна юкъа баха, صلى الله عليه وسلم. فقال, цо элира: الحمد لله, ша болу хастам АллахӀна бу. كتاب الله واحد, Делан жайна цхьаъ ду. وفيكم الأخيار, шун юкъахь диканаш бу. وفيكم الأحمر والأسود, шун юкъахь цӀийнарг, Ӏаьржанарг бу. اقرؤوا القرآن, аша доьшийла Къуръан. اقرؤوا قبل أن يؤتى أقوام، قبل أن يأتي أقوام. Доьшийла аша Къуръан цхьа къаьмнаш дахкалца, يقرؤونه, и Къуръан доьшуш, يقيمون حروفه, цуьнан элпаш уьш нисдийр ду цара боху. كما يقام السهم, иштта секха Ӏад чу туху, секха Ӏаддар чу дуй, уьш муха нисдо, иштта нисдо-кх уьш, тӀетуху. И нис ма-дарра, и хьарфаш нисйийр ю цара боху. لا يجاوز تراقيهم, амма церан легаш дала хьаладер дац иза, и Къуръан боху. يتعجلون أجره. Цара цунна хуьлуш ял Къуръан дешар царна сих бу гуш ац тӀехь. ولا يتأجلونه. ولا يتأجر, дӀа ца тоьтту цаьрга и бала. Иштта нах бахкалца. عن الحسن, иштта Хьасанигара деана ду, قال, Хьасан аьлча, Хьасан Басри ву, дукха дӀавуьйцуш. قال, цо элира: إن هذا القرآن, бакъалла хӀара Къуръан, قد قرأه عبيد, лайша дешна, وصبيان, бераша дешна иза. لا علم لهم بتأويله. Оцу Къуръан тафсирехь цхьа Ӏилма доцу шайгахь. ولم يتأولوا الأمر من أوله. ولم يتأولوا الأمر من أوله. قوله عز وجل: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته. وما تدبر آياته إلا اتباعه والله يعلم. أما والله ما هو بحفظ حروفه وإضاعة حدوده. ТӀаккха вахара тӀебоху. ТӀаккха тоам бийр бу вай, Хьасан Басригара деана долу асар йоккха ю. Тидолчу дарсана тара ю вай. والحمد لله رب العالمين.